Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gidin so kalalayaman oras tanu di tanu di maapu pagin ga si sagiang kaya mapiakap ke gabi-gabi si ko oman din jemat. Pwede ko mga oras o mga studio si sa Jamiatul Aqfal Islami. Kan giro na giyang kaya isa ko pagarin niyo kakanyo si sagiang kaya arin niyo sagiang kaya usayan ko mga kukumang ko agama gina ni mabubuloy ilano tano din nga ngaran tano sa giyang kaya di tano si di ka pamaguras gita mo nap kulitan waya malaan tap tano saya nap kumanan so sabuchi ko mga kukuman sabab sa ada kalau to kile tanu agira na di niyang kusungkad o di na di pa kita kikidiyon wagama Islam gitu di tanu di mamagusay sa usayan ko mga kukumang ko agama kalo-kalo na kedeso kapop kada apelang si ko mga kukuman si ko agama kagigyang kaya usayan si ko mga kukumang ko agama na si tanop ka lang si ko mga ulama tanu si tanop ka lang si ko miyaganad si ko agama gitu di tanu saya di mamagusay sa mga lagi daya. Unang penuh dia kan kalambu isi ku kialay mana oras tano na tiya kan nabagana kanaya agyang kaya sa mapunto ka oras agyang apipikir na kana kubay nakarkano lumiwanag titu miya kada kalagyang kaiakap ke ileta na ron sa Facebook di ka pangipta o pangipta pamgay sa mga kukuman di ano man ya di mamagay sa mga kukuman agira na di makayon si Islam so kada kalanon inshallah kupiraw laman na makayon si Islam o di na apyeso sangan yan nakapangadi na misulid si kulinya o mga ulama so tiga kan na bagana kanon na sa oras apya mapuntok buwa milangit sa giyang kaya kilema nakapuras tano giyang kaya mga ulama na isa akalbiyan kailoy inali wallah sa Quran na tigay na innama yakhshallaha min ibadihil ulama Inna Allah azizun ghafur ayabuman maalakan si iku Allah na kumangorip niya na sumang ulama matanas wallah na lebih mabagaragu lebih paririla so dua sipatay na luy wallah pembetunin sa ulama aya kinilala wagama ulama na adna sabutin si iku agama gu adn paratian yan kalakyan si iku Allah so kalak si iku Allah so kalak si ko wallah napke sabab ano to sa di niya nikang galabagan ko mga sugun wallah ko kapenang gilay niyan si ko mga isasapar lalangan si ko Islam yuti sabab akibibidaw mga ulama akabubuliran albisira na maalakan si ko Allah subhanahu wa ta'ala so ayamang busibutan san na kanaba aya ulama ulama si ko agama na bagyang kaya kialaman tanwa terms sa giyang kaya kababalitan ng mga Muslim sarana watiktan wa ya alim na miyaka pangadi sa ingda Arab si kumuna masa iman to na betun o sabad ko mga tao din kapapakada kalagu panit agid ni mapya beluya aya mana terma alim aya na matagbeden mana lagi do terma sa giyang kaya miya makaswasi sa giyang kaya western education na professional so professional na basta miya ka-graduate miya pag-eskwela na kabetuan sa professional lagid mambusag yang kaya linyaw ng mga ulama basta makapangadi na makagraduate na kabetuan sa alim lagid o supad ang mga tao asara maturam yang adi na namalagi dumiya kapasad ang takada makapasad ng betul nilan sa ustad munditar sanditar na tablig ditar na tigir na pulsuna na namalagi dumiya katibligan takada mga tiblig na betul nilan sa mersab na mabuloy mambulagi dagyang kaya terma alim o pamakabaaya mana alim si kumabubuwa but literal meaning pamana so katiro na mana alim na miyakaswa si ko agama na marang ko mabasta miyakagraduate si ko agama na kebetulan sa miyakagraduate sa kapangadi sa kuli ibarat udi na titano sa bahasa Ingles sa college na kebetulan sa alim aku gitu mampiyaka para madagyang kutwa di indikator sa badaya buk kebetulan sa alim na sumiyapang adis yang dia mangaram munad nakap kuliah tanoro na kanabay no tanoy apditira bagagi si tanomi apa sa cara na di ka alhamdulillah patinusi ko mi makapasa ci sagyang kai
ing the mga Arab sisa Riyadh sisa Al-Imam Muhammad bin Saud Islamic University. Padiin na yang mga ulama si padakalbiniran na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua mga ulama na hum warathatul anbiya siran imanga salianti sambi o mga nabi. Kenapa ya kia warisiran si ko mga nabi na bayran in warisan na dinar wala dirham. Kenapa tamok? Ayaws to na kaya warisan o mga ulama si ko mga nabi na su ilmu asisi ikiran. Mana asu mga nabi na di miyaswairan swagama na pinggal bakiran swagama na inidulu niran swagama na basta ngalabakan niyo tao na miyang galbakian su galbak o mga nabi agi tumambikap kebeturun sa alim o di na ulama si kuilayanun o Islam. Yutatigtan wa paano ta sikop kuriya masa saranaw na muluy ay mana alim na lagi do term sa English sa professional amana alim na miyakaswasi ko agama na marang komiyan so malagi dumya pangadi sa liwan takada makapangadi sa hindi mangarap. Faman akhadahu sa malati na makuha niya nung siya na miyala miyakuha niya di na mala makuha niya si ko ilmo na mala makuha niya no di na miyawari siya si ko mga nabi. So ayam mutuin sa mga ulama si ko Ilayanun Ibnul Qayyim rahimahullah natigyan aya ulama na siran so mga alay sabut ko kukuman si ko agama agu siran idikang belinganan si ko kabgay sa kukuman si ko mga pakay sa o siran uto mga kalilida mga tao man ada mga pamangadi udi na piyamya pangadi na damiran pa si ko pangkatan o ulama siran uto ang mga ulama na siran ibigan sa mibibida akap sebuta si ko mga kukuman agu siniapiran so mga patakaran ini betad u agama Islam ini betad u mga ulama apun si ko Quran agu hadith si ko katawi si ko halal agu si ko haram kagigyan kaya mga ulama tig Ibnul Qayyim na makasasensiran sa lagid o beso mga tao na lupa na so mga ulama na bituon aso tigyan lagid o lupa so mga tao gusto mga ulama na bituon si ko kasisihiran sa langit so mga tao na keturo ubituon so mga tao si kusungan niran si sagyang kutuwa masa ada kompas da GPS da bagu mga ngani sa nakitun kasi kudor pa naguni ni apketon no mga lokstan di na sumiyon na mga tao na subituon alagi dito tigyan so mga ulama na keturo iran si ko mga tao si ko katoneran si ko benar o di na so agama Islam. So kakikinang lang natigin ng mga tao si kung mga ulama tigin Ibnul Qayyim na sobra pa sa kakikinang lang na iran mas makikinang lang ng mga tao sa mga ulama adi so kakaniran aguso kay namiran. Hagito so kono tikiran mo muna paligot pagulin na gusto dalil sana may tigin Ibnul Qayyim na paligot so kono ti si kung mga ulama sa ngulalan mambu so ad na daliliran sa Quran agudalil sa hadis agu so kesa buton o mga salafos salih mana sa mga sahaba gusto mukit ko kitiran. Isam niya tuloy siya ko mga sheikh at ginayam tun sa ulama na siran so mitumangkad si ko okit o sunna mana so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inibupukitan so okitian agu rags yang oto akia kapti iranun na mitumagad siranun na agu kunaberan ikiswatan ni kada kala pugunot kiran kaya kiran na Anthony Martagu ko Quran nagu ko hadis ko sabutu salafus saleh bulalan mambusa di makaw kitsa ba kapangarasi kaso Nabi SAW na kanabum yang arasi bulalan mambusa hikmah ungangan ay nido wallah si sa Quran na bayamano to na ba piato ni pitero ka masakit na yang ang pitero agu disiran nabayaran ikabilib udi nabi pa ka ba ke ledegisiran si ko kambentuga kiran ng mga tao kasi ran kiran na sa matatago si ko Quran nagu si ko hadith nagu kiran so anto nabisisipat tagyang kaya mga ulama si ko ilayan o agama kana bagyang kaya term ka so sa kanuna ya kataya miya kapitura guna ni pangadita sa Saudi na deegay akan negeta pembetulan rusa alim bapiapan miniraut girakwan sa ustad doktor uri natigtan no miya pa sa bachelor miya pa sa masteral degree miya doctoral degree miya katalo makan doktor na may nutabang ang kaniga bumbuturan sa alim matan gira na na sheikh na ustad ka sir ka tanong mamuna ya sheikh na di sik sa kapanay ka di ro sa Saudi na basta man ka sheikh na gitwi
kalalayaman tanu siya sarana wa alim ugid na ro na di ro pagusan so terma alim kasi dataru bang kaptizke iya ginawang ka dataru di nga di matiro naman na ya malaki para tiya gu malaki sa butsi ko gama so may no takiran bayran pembetui sa alim si ko mga sheikh kiran so kata so mga sifat apad ko sifat o mga ulama si ko ilain o agama tubatik tanwa sirak tanu sarana na ya ditiro ng mga loks gunin na ya mga ulama mga alim na so miya makapanga di sa ing di mga Arab o di na malaw na sa depan na pakaulad tanu sumanan yan kalagid tanu bolin tanu lagi do term English sa professional mana professional na miya ka class miya ka pag-eskwela miya ka pasat sa college professional sa okitian dahil mamuto sa alim na basta mapasat sa kulliya o di natiktan wa college sa Arabic na betul tanu sa alim kaan malo di mapakambida kapag mananaw lama siya malay sa buta siya miyapas ado di naan mambup ko to na ulama bapya miyapas sa ceng da mga Arab na kagi danya tordo so kaya pangadian na di nga kebetulan sa titula masik wilain wagama so kata so ilayan wagama tigi na mga ulama aya sifatu mga ulama siku ilayan wagama na arrasikhuna fil ilm madal masabut siku kabubuliran mga ulama aya sifatu mga ulama na rasikh madalam asabutiran siko ilmu siko agama mana kadalam asabutiran na sisisiran siko patsiran siko ahlul fahm pagsebutan niran so matatago siko Quran kapapatutan siran sa kabugay sa fatwa mana mapatutan siran na manbeg siran sa kokoman agu absarun nas mawalantas ika pangilalian pamimikiran siko depen mitaling umagyang kuto nganin na mau na aantangan nila nun sa pamikiran nila nun sa gina resulta nila mapya gina resulta nila marata na ginan imutun sa rasikh madalami sa butsi ko kukuman na anadalila sa Quran nagyang kainalo niya siya ikadua sipatiran agyang kutamyo na mialoy agyang kutakatir wallah kabubaluran na maalakan siran si ikwallah na ayatitu maalakan si ikwallah na di niya ning galabakan susuguan ago pananggilan yan so isa sa parsi ko agama gitu kaganda no to mamalay sa butsi ko agama o di na madalami sa butsi ko agama ago maalakan si ikwallah niya ning galabakan si susuguan ago pananggilan yan so isa sa par padpan sifat o mga ulama na pisik siyansiran o lagi dira na mga ulama o di na so kada kalang ko mga tao agi ang kaia di itero na patsi ko mga ulama patsi ko mga patsa kapakabtun ka sa alim kagya upun giyang ko to ataw na ayabu maturun sa alim na so mga kagrupo niyan na kanabuto ulama kagya giyuto na kapakaya magrur kapakaya patsi kanyan si ko salakawi tindig ayat itu ulama na malagid o padiyan antaka na baniyang na kagagi ayat din yan dito na karakter wallah karakter Rasulullah karakter mga sahaba ti Ibnul Qayyim na ulama dnuto si ko ilayaniran so oreno kakilalang kasi ko mga ulama na mga kabnar agyang kaya mga ulama si ko mga tao agi importante at tinudunun mga pagariakan bubiyakan o din na loksakan ariakan na po mga nagsagyang kaya mapiyakap kagabi-gabi niyan adn apal kakakabnar o mga ulama si ko mga tao adna kabnar o mga ulama si ko mga tao baga niya kabnar o mga ulama si ko mga tao na at-ta'ah kapangungunutan paliugat si ko mga tao mangungunutan sila si ko mga ulama iran agitig wallah si sa Quran na ati Allah wa ati ar-rasula wa ulil amri minkum na unutin isu Allah gusto suguyin agusto waliul amr aya mabubaluya datu siku betajir kanu nagyang kaya kau beluya datu na sikum yun na mga masa lagi dumas mga sahaba na ayam betuin sa ayam mga datu na mga ulama lagi do Rasulullah ed minggel baksi ko agama aya inwahyan so Abu Bakar na ulama so Umar na ulama so Uthman na ulama so sisiran terbiya sa tangan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam so Ali so Muawiyah so mga sahaba no to ba miyang ada dato si ko miyang gubernador na namang ulama siran gitu magimam so giram dudu sudah tun aya den di magimam so dato kagya mataw mati sa Quran makalalang sa Quran mapelagam si pumakabalas pamanati tu nasabuten si ko gamagi tu siran di magimam lagi do
isa ko mga sahaba pitiro na miya pagi memakan su Rasulullah, miya pagi memakan su Abu Bakar, miya pagi memakan su Umar. Ada kan mana bumi bismillah su Nabi sallallahu bismillah siran. So Abu Bakar Rasulullah su Abu Bakar su Umar siku kambetiran siku Fatihah. Na ada yang pakatan nugo su bismillah gitu mana turunyan. Nah, sama nuto na su Rasul su Abu Bakar su Umar na di mabagi mam. Agus mga mga sahaba am yang ada datu nasiran ni pemagi mam lagi du Abu Hurairah giran ayat pakasalianti ada to si sa Madinah na mga ulama siran. Na tigo mga bapiapan andero tika pakaduan ka yang ulil amr saya makatatangan si ko mabubuli ada tu na kapakaya berturun na kanya duwi ni mabubuli ada tu si ko kapagingid anta awa ka mabubuli ada tu si ko kapagagama pamana ayak paliw ga takaunutan ka si kumipantagun si ko kapagagama na naso kailan raw na so mga ulama kana ba mato na ba di pa kang balaga so dagdag yang kaya otak Amerikano at tigina din ni pa kang bidan so para siparitan yan so kapag gumagog yang kaya kang gobyerno asik Islam na di ka pa kay magapede ya sunju Islam na gitu din so kanda to so ulama na siya nip kada to apatot pamakabaad na wanugi nagyaman na politika sa Pilipinas na sala ko man bitira na ba ad na bitira saya ipantag siya. Okay, naupno siya ni kadto na mas mapya. So gitu. Tano di nga aging utapitiro yan mga ulama na pagunutan siran. O pamakadato na pagunutan siran. O gid na may connection so kapagunutikiran o makabadato ang taka ulama si ko ka pakasupak si ko Quran ang taka hadith katigina wa ulil amr. Ma dan yung tirap na agu pagunutan siran pitiro na siran apagunutan mana tigo mga ulama sibutin ro na pun baka supak sa qatir wallah qatir Rasulullah na di kapakay o basiran unuti pwede paliw ga to din nakabnar o mga ahlul ilm mga ulama na sukay siin ka kiran sa kokoman pamane pag isiin ka supaya isa kabnar o mga ulama na sira ni kisiin si ko mga kokoman si ko agama na kay sudus wallah na yung sumiyugo sa Quran fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun isini sumampu na si ku Quran udin na swel mo si ku agama amay ka aya betadiyu na dinyo katawan uto ahla dhikr dhikr na sa Quran isa ko tafsirun taw si ku dhikr taw si ku tadan mana sa Quran udin na so taw si ku ilmu si ku agama na aya kisinun na siran ang mga ulama kabnar o mga ulama na giyan ko to al-hub kabubaya ikiran kapag tikiran kabubaya ikiran agu kapag tikiran kagi apitur Allah si sa Quran na so mu'min adatu al-mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd so mu'min adatu agu mu'min abubay na duka pilah urina inempeda inugupa o sabad ko sabad mana pagugubuan ka kubayan ka so tau pagedatan ka so tau naya lebih pagedatan tigi bentemia rahimahullah na so mga ulama sabab sa sira ni kas sa sababan sa kap kasabutasi ko agama udah sa mga ulama si kiran ya sabab wallah nada agama iman tuaya udah sa mga sahaba udah sa Rasulullah nada agama Islam ya na udah sa mga sahaba nada yang kaya agama Islam ko kini ndo wani ranon na udah pag nada mga ulama na andang kapelangaga sa Islam lagi do kap kulunin sa history Ogiya muna Pilipinas saya ada pensu Islam na ya ada agama iran amat tertentu. Nah orang ini memang masuk Islam lagi tersembul siransi ko agama Islam. So pensu kapag ada tikiran na ilang man si Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Abdullah bin Abbas at gimisan Rasulullah di matura malay sabuci ko agama ulama na pagadatanin sulagi di na ulama na pa sulagi di so ulama na pagdatan so lagi din ulama na penik na bola may di pagdat si ulama ya patut na magdatan ka so ulama ya may kaysa na so Zaid bin Thabit na isama mo kupano nung narato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko kabubugan sa authority di manurat sa Quran ko dapat na kisa parno Rasulullah bab surat tempasi kasi Korean uto namin ni surat tebu na so Zaid bin Thabit na pedun niya tira afradul umma pinakalbi mataw sige ang kaya inheritance o di na yang kaya kaperel si Islam na ya kaya sana kuning so kudayan na yaundun ko minwana so Abdullah bin Abbas o di na tiunda yan so kudayan si ko Zaid kuda Zaid bin Thabit Peter o Ibnu Abbas abadi lebih mambu ulama sekalian
tigina hakada umirna ginan mantigin kaya sugur tano penggelbukan tano si ko mga ulama tano gusto mga tutuar tano mana pagedatan so ulama sa lagi duka pagedati si ko mga tutua padien kabnar o mga ulama na so ka di fa akiran ka nutuba ki pangatong kiran gu kapsu pangiko mga paawingiran agu disiran pemagentan disiran pemakaratan kaya suka pemakarataan kakiran na lagi duba yang ama pemakarataan aso agama suka pemakarata ako mga ulama na to timbang ayama pemakarata ka na so agama tigu Rasulullah amiyatur wallar kanyan sa tao ringasaan ako ni ringasaan yan suwaliakan mana aso mga dingal baksi ko gama mga awliya padun sa mga ulama na fakada daytuhu bil harb na sabnar iringa sakiran so kapikiti dawa so kailangan na madipinsa tano siran si ko mga katurang mga banda digina ni mana rasa marata na ayaw paligo terkah pagari ko bubikus ka pumakin gimanto na ipangatong siran si ko ka pumakaratakin sala ka wagu di ka mabeluy sa kay pumakaratakiran ang buli ka alagi do setan naguso ka pumaganta ka penaro ka sa mga raratasi ko mga ulama na detaro pumupke nga sa sapwa miyatay tigu Allah sa Quran na suka pumaganta nga ko pagari nga mu'min nalagi dupken ka sa sapo miyatay na pa makasumu'min na sapo miyatay na lagi ta sobra man mamuso mga ulama o bang ka di pa maganta ka tigu Ibn Asiqir isa ko mga ulama at tigina susapo mga ulama na mas muma kadudutian si ko ka pumaganta ka kiran ito Ibnul Mubarak sutigin so ayat tigin na patot ad na akalian na din yung pagkap nagyang kaiyatalo ay patot na akali na din yung pagkap nagyang kaiyatalo ayat tigin atalo di pagkap kay pagkap na sa mga ulama sa mga dato sa mga pagaling nga mga Muslim ame tinga pagkap na nga sa mga ulama datar ya piyak ada ka na swalungan ka mori ame tinga pagkap na ka na sa mga dato na piyak ada ka na sa dunia ka ame ka pagkap na ka na so pagaling ka Muslim na lagi do pia kada ka so paparangan ka mapia so ay mapia na di pinsaan sa mga ulama si ko pumakaratakiran o sala ka mga ratakatiro so masuka pa karega ko tindug o isa ko mga di magulama ustad nakaribatan yan na normal ap keribat so ulama lagi dukap keribat o kalilid mga tao so kadipinsa akiran na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa tao adipinsaan yan so kapumawingi ko pagarin yan na si mamusalungan amori na pakandudun wallah para siya si ko nara mana di makasulod si ko nara kabalas o kapnipinsan yan si ko pagarin yan na mu'min na aigda kasi ko mga ulama dapat na madipinsang kasiran pud asipat o mga ulama na kailangan na kabenariran kabenar o mga ulama ka ang gulaulan kan ayakuan ka ko mga katerwiran na subnaron kasi sunju Allah na yon ini banay ni wallah sa Quran na so kunagi mapian na fattabi pagunutan yun na di ka o di tumakayon sikur ko Islam o di marata akilan ni do kana bumakayon sikur Quran nagu hadith kagi sebut na kabuman kiling abuman kabigang nga wallah sa akal o di na pangisen kasi ko de mga ulama korek yan ta ka di korek na kuan ka na so korek katerwiran kaya punay kuan ka na so mga di mga katerwiran na naba pamana naba accurate naba korek kateru gira ko na kapakaya kateruan yan ro na bubesa tamok babesa kadatungan isan kapakaya gyang asabad ko mga ulama apa mga ulama si ko gamanad na mano siya siran mambuab sugu pesiran gira bubesi ko tamok ko di na bubesi ko dunia so tigu Auza'i ay sa mga ulama sa tao ayakwaan yan na so mga katirwa di kalalayaman si ko mga ulama na kalalakan tigi ng ari yan sa ator mana ako sama sa tanim ito na kalalakan ng ari ka dili si ko kaya penguan ka atindig na so di kalalayaman ko tindig mga ulama so ayakwaan ka na so makayo no so tindig ka na epitiro mga ulama na mantatabarrokas sa tao ayang bubandugo niya na so migiron sa lauda para so mga ulama kagi makayo no surk ka fakat tazandak na sabnar mi munapik agyang kutwata so gito
kagi membuat kapan ang gila kagi so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inibanay niyan mata na tigina so Allah naknaba niyan pungwaso ilmu sabo ay kakuni ano na kinoni so ilmu di ka atina kekuan yan kakuni si ko ilmu si ko mga tao so agama Islam na kunian na so mga ulama mana pumatay so mga ulama tama sa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay malam na mga ruasa la kelangag si iku mga kalilimod kelangag si iku mga lerpa dataru bayap kuno ti si iku okitian ang mga tao da pelangiran si iku agama na isinu to mga tao lagi dagyang kaya sama sa taniman to din pamimili so mga tao sa kagisi dan si iku kumaniran sa agama kagi si uratang ngaranakan salim o di na hagi gura ko na pupurma ko sa purma alim na tigiran alim panaya na hagiging utataw na madeda pelangian na pengipetas kanya sa ribata kapangipta ti guru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na madedegsiran agu maka dedegsiran gina pede sa to sa bangkit calongan ang maganso bangkit na kapakaya kata masa tanwaya pun melera na tututub di nangugura na pipurma alim na tigiran na isin tanong sa kukuman di ka di nakagip kinigiran na ptiluan sa alim na inisin di na ptiluan sa ustad di ka ilin tanong mamuso pag isin tanong si kukuman ay lagi din na miyali sa hadith marata si kupengorya masami tiru Rasulullah ini suni sa mga sahaba sa karato pengorya masa na adna mga tao du'atun ala abu bi jahannam mga panunulon si isiran ko makadun si ko pamintuan o naraka nagito na yung uta panunulon inalunya naluro Rasulullah sallam na term tanor ni man to sa masa taniman to na mga ulama o to ako makadun si ko pamintuan o naraka jahannam mapundulon niran sa mga tao na tigo Rasulullah sa munod si ko ipinulon niran na pakadembangan siran si ko naraka jahannam hadith ako rin Bukhari ag Muslim mana so mga ulama kapkilyo ng mga tao na kanabalangon ulama langon sa pangilaylayan wallahu subhanahu wa ta'ala at niya katayon ng mga tao na ulama iya na nabubsaya ulama sa ilayan o agama Islam na puno ko to konotin na di sumala apakadembang ka wallah si ko narakan jahannam giti man na pumimili tanong sa pagisin tanong sa kukuman na bagi makapagpili do sa alim di na miya ka niya kaya betuin sa alim na tigtano agid ni pagisin ka sa kumadi ka ilin tano so pagisin ka sa kukuman sa lagi dukap si tano si iko naman mga badan tano pumimili tano sa doktor na mamimili tano mambusa pagisin tano sa kukuman si kuwagamatan agama Islam nano minilang itaknonan kagya dataro susabad ko sa bagya melita uli na kinagta di rin iba magito ito sa mga ulama di rin mapakambidi-bidi ang timbutun sa ulama si ku agama Islam siya kung matataman sa giyang kaya diskasakan si ku kalbiyan o kapanayaw si isa masjid muna miya diskasakan giyang kutuwa diskasi ko haid diskasa giyang kutuwa may pantag sa kukuman o sambayang kay importante o sambayang agus mga pad kukuman ami alitano iman to na pad discuss yang kay sambayang nagyang kaya to ni kukuman o kapanayaw sa masjid pamaka maubaya ka sa balas na si kadip niyo sa masjid lagi di buka miniyo ka di ka mbaluya pabubakas budit barato bakas o baka pag istorya na o kapasi sa masjid na ano niyo nga buya sambayang na di mga istorya di man makaliw si ko kadudunya kapag istorya ko agama tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamaman sa sorry pun nasisiskan yan si ko kapuniyaw niya sa sambayang mautod kaniyan kapuniyaw sa sambayang nadir kaniyan ditiro ng mga malaikat ighfir lahu rilaing kas kaniyan irhamhu kalimuun kas kaniyan ya Allah taman tigin sa makabaling udina kabatalan skanin giyang utad niya nikap na kabatalan skanin mana sukap na yaw sa masjid na pumangani ka sarila aguli mo mga malaikat pwede masala o dinabit yara sisya na so kapag bedas kasong sa masjid o kapag bedas tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao suti si sa walay niyan mana miyaga bedas oren niyan na sumyong sa masjid yang balaga sumyong sa masjid sumiyong wale wallah pad ko mga wale wallah kay tunay niyan so paliugat tapad ko mga paliugat mana sambayang na giyang kotwa kyasong yan si sa masjid na sukol so khotwa
so konso kia lakadin sa salakad malagi du ukawanan diwang na ukawanan nila kadin na miyakakwas sa mapya na diwang man na kia bebasan sa dusa na saka mo to so diwang kana ba kawanan na mapya na diwang na kebebasan di ka kawanan na kia bebasan kaya miyakakwas sa mapya na kaya bebasan pan sa kadustaan ay lakadi man so diwang na miyakwa man sa mapyago kaya bebasan sa kadustaan kaya khoto amyali isa pa na hadis na sa tao alumiyo misutis kanina pusi walay niyan sumiyo sa masjid kapsembang na aya ko na balas o kasungyan sa masjid na lagi du bumine ka di sa apni haji lagi du bumuhrim bumapagi haram sa kaniyan na sa tao tigin alumiyo na orene na misumbeng sa duha di na minasbih sa kaniyan tama sa miniraw chiku sambeng salatu duha gitu sore no subuh na das kaniya ro dun mamu ganat tama sa miya simeng sa salatul duha ko kiasbang walungan tinudan siya nakanabakas bang usorok si ku kalender makal pasarok pon sa mga 5 minutos sa 10 minutos na lagi uba ay balas to na bas kanian miya gumra na gusto tigin so sambeng raradagyang kanan ng mga tao daabon misiwagyang kanan ng mga tao daabon lagu kang gita-gita na isurat si ko mga pupuro pangkatan sa sagyang kota pinggal bagyan. Persiapan diskus uli na masala na antuna mga pagkatalos si iku khusu kaalak si iku sambayang. Tigira siya paganero na aya kapkid no khusu katitak na opuso na kaalak kabubuli nga maalakan si iku sambayang na hudurul qalb gen ko takapakamamasa opuso ka mana nabulumalayo pamikiran ka makatutulabu sa pamikiran ka si ko din ka di ka sembayang. Padiyan pan sokap sebutang ka agu kaprotang ka kumana o pumbatian ka o di na kenek ke pamakabaka mamon. So kapakalaan ka sa giyang ka iya kapakalaan ka si iku Allah kapakalaan ka sa giyang ka iya simbang ka si iku Allah na dua tigi na keresultanan ketukawan ka so kala wallah agu ketukawan ka so kalubay o ginawang ka agu aya keresultan yan na makapangalimbo ba ang kasih ko Allah agu kataguan ka sa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala kiyang kutwa kataguan ka sa pened o di na kalak si ko kalau agyang ka iapaliugat ay nibgir ka kagi katawan ka so Rasulullah na nabum normal kini beganong akim ya pangadap penuh Rasulullah sa langit so sambayang padiyan na araja agyang kuto kasi ngayon ka ko balas wallah gu kalakan ka ko siksa o Allah ko din ka kapakatartop si ko sambayang padiyan panagyang kuto kawiwiyag o pamikiran ka mana lagi dudpiyud na di ka disimay na balay dagyang utuanap ka to na disimay nga di matur utawa tina dednari ka ibukito ko tanami yakan silam ta na resulta to o di ka pakamamasa o di na di ka wiwiyag kanyan o sambayang na may kamawiyagun na ketukanin so kalalimur kanyan wallah gu di niya nga pakatarotop si kumakab naron wallahu subhanahu wa ta'ala so badapan amas ala asisaya na anto na Europan akaguro mapapakay si Islam kagiya tabi-tabi ada batang pentagang gisub kilita na adno tami ko tahajud uli na sa mga putya na mindu so imam si ko veteran ta tahajud na minggu guro kagi nga lagi duduno dapat si pentagan kagi sub kinegtap kilita lagi duduno pengbuas so antono non sana sami ded nakapura guro kaya nga malagi chu piuran ta kakapiki ilailain na dinya no to dinggal bakan na ilang atiga nga kirik sa kitab si Sheikh Muhammad Ibrahim bin Abdullah At-Tuwaijiri siya umangulama sa Saudi atigyan na aya kapaguro ko Rasulullah tigyan na kanabaya kaguro ko yung tigyan na di pengasasadua mana yang kota lagi di pengagtan sa penguro kyan o di na babki puro alagamian ayat tigyan na kapaguro ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yang kotwa ka pagluir kanyan agu kenek lagi du pengagtan si ko kapaguro kyan kana bagian ko to lagi du tabi ada batang pentagang bahagi sup kileta na lagi du pengbuan to no ngape bencak tanah kelak ta bencak ke nega tahu nga itan nga tahu no pina makai kelas antara di maka ikhlas
na aya kaguro titu nagyang ko tapeng le si iko tao peng le ngira mi subratan to akia mi emotion so to nagyang ko to lagi dukugitan sa kapaguro ken na so Rasulullah SAW na ayati na sabab kapaguro ken nakalakyan si ko Allah para tiyanin si ko Allah udi nakalakyan ko pagtaw niyan sa besira masiksa ranu niyan kiran adno tama sa aya sabab kapaguro ken na kiatosan niyan na kapatay niyan o di na adno tama sa kapaguro kaya na miyan gen sa mga ayatan sa Quran ko mga pamagita o Allah si ko mga tawa pugungkir o di na miyan gen sa mga balas o mga siranota mga lay paratya si ko Allah yun na sukap kilo yung aran wallah na pagurok sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kaso din sa Quran na yung ditero sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na paparangain so ay siya napitirin na paparangain ng Rasulullah na sudin sa Quran. Ikadua, na sutigin so kasyap o kapakalalabi o titu mapapadalam siko sambayang agito so kapadalamon o kalak siko Allah ibarat yung tigin na badending gura-gura so tawa badend miyada tigin so kapakaiman yan kaya miya resultan yan na miya kadisturbo siko sa lakauron. Pag sisisagyang kakitabang batian tanong na tigin na so mga oras ipamanik sa mga galbo ko mga tao si Allah subhanahu wa ta'ala. Niyaloy sa hadis sa Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis sa Muslim palakaan sa mga paminton si surga gawi isnin agaw gawi khamis ito isa bapadi ka pa mo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayaghfaru narilaan tigin so kalangon ng mga Muslim adanyan panakoton so Allah sa may takbuha ka panukoto ay buat tawa di kerilaan na so aden matatagukol tiyan na gusul to pagarin yan a Muslim syahna di kaya pakambunu na giyang utataw na dito kerila di kerila na giyang kutwataw ibaratos kanyan na mapaparatya si ko Allah atigo Rasulullah anziru hadain pakanayawan yung simbagyang kaya dua kataw inupagi yung siran ng takadi na may kabasiran pag yun balasan siran wallah si ko galbukiran amapya miyalo sa hadith atigo Rasulullah di isimbi sa mga malaikat ko kadaundaw agu malaikat si ko kagagawin nanon agu ketemu sa mga malaikat si ko sambayang magrib bagu sambayang asubu ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألوا وهم أعلم به فكيف تركتم عبادي Oriyan na mi pamanik so siranuto minggu gawinan mama na si ko kapipitano nuto na pamanik siran sa langit kasiran manisimbi na isin siran wallah albi mataw si ko betado mga orip niyan Antony kini baga na si ko orip na kanating mira ini baga kami siran siranuto na di siran di sesambayang o atena humahum yusallun nas kami mambu mi maka miya ko mamisiraman mga naguminat kami na di siya ni sesambayang na mi mamisiraman na di siran di sesambayang ini ko epitero si Rasulullah na oriyan susambayang ay sa asar agu sambayang asubu isa pa kay dang kasi adimay nga usabed ko mga tao di na sumapad ko mga loksap kundig tagiran na doon ni kamagribyen na guminiro sila na mga kepulit cholongan kamagad sumagrib na tira no baka no dinidalaga kapulala ko siyang makano di nagyang tatigiran ng anisa na ditiro ng mga loks na ribat oto ay matambenar na pamaka naglabog ka mapya natatarosan ka dun ka tano din ka ay man asibutin san na aya pulalakaw si iko oriyan o asar aunaan o magrib na so mga malaikat kadisimbi so malaikat ko kagagawi ag malaikat ko kapipita lagid mamuto si Koreano subu adi isimbi na ba so mga satan na pulalakaw kadi isimbi so mga malaikat ko kagagawi ag malaikat mamusi ko kapipita andab si kaplalakaw mga satan aya kaplalakaw o mga syaitan nagyang koto pagaltan no magrib si ko pada mga hadis kay nabo si amyalo kay nabagito i-discuss yan agu seko oriyan din o asar ka mo magyang koto oras sa isa sa parso kasi may nagito mo wake up ko mga setan so maran ito siko andi ka kamtualong andi ki kamtualong ang taman sa dimi puro sa lagi dubangkaw atakso ng mga ulama sa kitab mo na sumbang sualong ani uta sunrise siko basa ng English na bilang ka sa pinakamagan na 10-5 minutos 20 minutos nagyong tapagal talaga lagi dito na pilalakoro so mga setan siko subo
Tumundog amas ala bitiara asisaya nagyang kami pantaksi ko bang agu kamat. Tawag-tawag si ko sambayang agu. Tawag-tawag sa miyo mas oras o sambayang agu. Tawag-tawag ay tindig so sambayang. So tigin so bang o di na adhan sa basarab naging tigin na simbo si ikwallah. Api pakalang kapan so kaya pakasulod o wakto sambayang sa mapapanto kahtero. Miya pa kaya tigyan o di na miya purway o di na minipune si ko paganay si ko hijri paganay kaya transfer o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw ngang na mapapadala mo saya sa kapapakaya nagyang kuto so adhan na pikito ko ang so kaya sulod o oras o sambayang ka an katali so mga tao sa kapsumbayang iran o di na kasungiran sa masjid kagyuti mas madakalabala sa gagawairan aguso adhan na ayap sa panangangan napakatadaman so kipakariribat agu pakatadaman so malilipat si iko tadan-tadam yan si iko Allah subhanahu wa ta'ala aniran mitunay so sambayang malalimu wallah si iko mga tao ansiran makapamakharani si iko simberan si iko Allah agi utoy kasaupan sa kalilintat sa dunia na malana salungan na mori sumbang napatuluan sa mga Muslim sumungsiran si kulimu wallah sumanso kama takalaleman ng tutanurun na sa kanya na simbo mambuya pagpakalangapan so kitindagan ko sambayang jamaah dia mong sa masjid si ko mapapanto mga lapiat saya man at sibuton rosi ko tindigi Ibn al-Uthaymin ape Sheikh al-Albani nagito mambitin nagiyan asubang na ayapatot na emapiabo mamaka addamayk na imayk kaan kato kayo mga tao miyo mas wakto so kamat na ayamapya na deabon mayk kagi ayap tiluan na so mga tao ataw sa masgita ubay kano saya kapsumbayang tano ko na ba so mga ubay sa walay ito isa at tinudanon panita ko wallah sikop ko yung masana kasabutan yung mga tawa tip tilo sa mayk so kamat ayap tilo sa bang kamat iptilo sa mayk na subang na so kamat na diyon ni pragis Entah wala adnap ko mamasa agyuti mambutad ka ada manap ko bulu yagi ang kuto wana diga ko bulu go mga tao balabo sumaka sa siringan niya masjid ati na numayo tanong sa kamat na naman yung sa kamat tama na diga matan na di malalago sa masjid so tigen so ada na gusto iqama so kadbang aguso kiptin kamat na fardu kifaya ini mana ni papaligot si ko sabad ko mga mama nagu kana ba mi papaligot si ko mga babay malagi dumakaynged anta kana ba makaynged na sa mga mama na ayaw kapapaligatan ko sa baad kiran so bang gusto ka matigyan na siya si ko mga sambayang maparalo matatanduli mga wakto gusto sambayang jimat so tigan so mga pag-ubang o Rasulullah kata kilala nga so mga pag-ubang o Rasulullah mga pag-ubang yan na so Bilal o Banu Rabah giyuti so mga pag-ubang ratano na imtugiran ng mga Bilal kaya si ini sangayo ini lagi cangaran ko Bilal bin Rabah ikadu pagbang Rasulullah na so Amr bin Ummi Maktum siran ni mga Bilal si isa Madinah na ikadu na so Sa'ad al-Qard radhiyallahu anhu si isa Masjid Quba gi mga pagbang Rasulullah so Sa'ad al-Qard ikadu na so Abu Mahdhura na si isa Masjidil Haram sa Makkah so Abu Mahdhura na ayamang Bilal si isa Makkah so Abu Mahdhura na ayatigin ibtadin kana yurajji'ul adhan wa yuthnul iqamah yurajji'ul adhan giyang utwa ay mana yurajji nagyang kutwa may kangira Allahu akbar syahadu an la Allahu akbar na mamasu syahadu an la ilaha illallah napakaito niyan so asyhadu an la ilaha illallah nagmira man asyhadu an la ilaha illallah napasadip man napakatunog niya man sa asyhadu an la ilaha illallah may ito sino mo piginog sa Ginoo niyan na ilali siya man so asyhadu na Muhammad Rasulullah na may man kumuha na piya kayo na sino na so ginan ni kapag bang o Abu Mahdhura so Bilal bin Rabah si isa Madinas kanin matatago na di niya no to suet mana so kamat pen o Abu Mahdhura na dua halala man nagyang bang kamat gyang kamat tanu nagyeso kamat to Bilal bin Rabah kana bayagi so kamat to Abu Mahdhura gudi nga ke memesan o ba na kesongwan ka ingid aya ka kamat na baka dunilan so asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah man buna guta qad qamati salah nagitip kito sa kamat agyang koto adi niyan di panawatewag pero sa katanong niya kaleman tanong nagyang kay abang o Bilal bin Rabah hago kamato Bilal bin Rabah so
pakai pokoknya sunnah na pakai man sunnah na pagan sa fitnah anak na baginan isuguan Islam. So kalbiyan kapag bang tigen na masusunat tigen ko pag bang mapuro tigen ni lagam. Siya na siya ko masa ada may manto kasi na bapi may lagam na kina mapiad na mapuro ilagam. Kagiti na layas ditigen keneg so lagam yan pa makabamay to bang itiin keneg mga jin keneg mga ta na so mananin na mapena mapuro ilagam ugina sama-sama to nagiyan na may kabang nagita malum ya kalubudya so tingin so muadhin na freelance kanyan sige ko kapagbang yan aku lagi dudis kanyan di makasidka sa sadka sa pagpakanagun ko mo santa ka mamara agwa na balas yan si ko lang ng mga tasum sa masjid giti sa akalbiyan o kapagbang yali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis sa Bukhari ug Muslim pamatin nga katawi mga tao wanto na mapapadalam si ko kapagbang agu mapapadalam si ko sa pamapi o sa paunaan na thumma lam yajidu illa ayastahimu alaihi lastahamu anatigu Rasulullah mga katawi mga tao wanto na mapapadalam si ko kapag bangago ka kadan si ko sa paunan na kuya aniran taman sa mamagampi sa siran roo da matonadar paro ibaran ni pamagampi sa o pamabuka katawaniran so kapiyo sa apsaunan o pambuka katawiran sa kala balas o kapag bang na kuya aniran so kapag bang gina na matan dua bilal na mapia na sudin so bilal kagia so kada betu oras ngiti sa utos Abu Bakar so Rasulullah na ad na pagubangyan mata tendu so Muawiyah namanya panutulan ni yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumanga pagubang na isa kalbi na inaluy Nabi sallallahu alaihi wasallam si Salman ng Mori na aya pinakamang atas si mga lig si Salman ng Mori na so mga pagubang sa karo kasi sutaw na miya kalalala ataw sutaw na nabaya mapiyaw na daligin ay mapiya si kumalataw na atas mambili ka mapiya kakiliyaw nagiti isa kalbi niran aso mga pag-ubang na makaatas siran ilig so katay naloy niyan so paganay kalalayaman tanaw pagbang yung ta Allahu Akbar tunuman Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah so kalayaman na bang tanaw asyhadu anna Muhammad Rasulullah asyhadu anna Muhammad Rasulullah hayla salah hayla salahu hayla al falagu hayla al falah Gumiro man Allahu Akbar la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah la ilaha illallah nagiya kalaleman abang pagbang tano ikadua abang nagyang kotamyalo ya karkano abang wabi mahdura atig tano betian betul so Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar na mau masuk asyhadu anna la ilaha illallah na turun so asyhadu anna la ilaha illallah na mamaman so asyhadu anna Muhammad Rasulullah madu meluy aswasidu anna la ilaha illallah na pat dua mapayagun agu dua masulmun lagi membuat asyhadu anna Muhammad Rasulullah dua mapayagun na dua masulmun na orian yan na turun yan so halal sala sa mga dua halal pala sa mga dua gusto Allahu Akbar la ilaha illallah ginan ikaduo kita kapagbang ademan miyatirwa kaya pagbang Abu Mahdhura so takbir berarti yang mira ay kaleman makapat ka magiraw Allahu Akbar na adna miyaw maamasa aso Abu Mahdhura na miyagbang na dua bang na desa sa pari Rasulullah manap ko pa kaya kapagbang wana keneko na ko pa mga nakuniman to sa giyang kaya balabo si sa Afrika mga Malikiya gi pusar nila na bang ikapata kapagbang na langon niyan din piyakan dudu langon niyan piyakan na pegang utwa sa kapusan na Allahu Akbar na mimbulia pat agusula ilaha illallah na mimbulia dua na dudu inun tabu na din nun tigin pa ka dua na so agyong uta budin yung pa ka dua na agyong utala ilaha illallah sa kapusan na so Allahu Akbar na miya pupat taman siko Allahu Akbar Allah miya mimbulia nutapat na may kumamasula ilaha illallah na sa satiman okay pananan akapagbang amia tanto si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iti ginasunat na ipagbangailan na yan pamakabog ka pa kay o di pakad sa fitna man bapakad sa fitna na di ka kunabay mapiyan na so kapakad niya sa fitna. Agu ipuguman tigin si kubang si kusubog yang utwa salatu khairum minan naum salatu khairum minan naum. Na idnap turo na salatu khairum minan naum salatu khairum minan skap kumagin dugun ka men adinya niya loy
Giyang hadis bararta wa giyang miyaloy na hadisut wa da'if malubay ahadis. So tigin so sorot o kapkesak o sambayang mabalit tigin aso bang na murattaban agu mo tatalian ubat lebarat buka giya sana may encounter na adna pagbang so pagbang na takdir wallah badun miyawteng so isa ko mga maamom na dito to katang ay jemato to na kaya ptubanan so loks na miya puto so di ka pagbang na awre ne namiro sarakan so bila dimagbang atigi na alay manto na suuna kan cuma tango o peruman ako na tiyak na patut ko tiyak mo sa ginawa sa oras ito patut ko bilal na katawan ka so makukuman o galabak ka kaso tigo mga loko sa utito ka lako na pangangasama no kamatanto alako baka di pag-engineer na baka bis engineer baka di pa magusta-dusta di na baka sustad baka di mi bila-bila di nga bis katawan ni makukuman ubang na baka no to Peter ura kanyan na matatagudo sa ginawa na patut nakataw niya rag sa guminira ko ron pagbang kaperuman kami apo lagi aya syarat akap kepakayubang udi nakamat na tunduk-tunduk agu di mapotol maator agu tunduk-tunduk yang utaki atoro namay kaya atoro namay alitan agu fa tunduk-tunduk mabaloy pen asubang nasi ko ren kapakasuldo bang agi tikap kesako bang agu mabaloy su pegbang aya pegbang tanu dan aya pegbang na muslim pun magbang na nabang muslim na da masak subang da makatalo sa bang agu ya pegbang na mama agu kesarigan agu adna akali ano magbang so buda na dito kesana tengen na dito kesanaan ubo to bangko masjid kaya na pagbangan sa banga pure agu kesarigan agu kia beligan basta da ka beligi na di mapia di kepakaya di pakapagbangan aya kepakay adi makapagbang na sumumayis mana mumayis na miniraw ta adun mamana magen kabeligan agu mabali subangin na bang basarab na babasam mimranaw nga tiyo so kala wallah barat mimranaw nga subang ana dito kapakay lagi dito so kamat sa jamialuisan maator pia makatutundu-tundu kya kamat na si kuras o waktu sambayang mabali pagbang na muslim mama kesarigan adna akalian maginuntulan agu kia beligan undi pinamin mino sa betadian na mumayis na miapa kambida dito kesana na bangsi ko masagit so inang kaantan ron niya ginawa na diyon na main nga usabat ko sa bagad padiyaman na aya sunat si tigen si ko bang na tartil al-adan yang ko tuwa ka piye peeron malas agu pakatanugun so lagam utaw nagwamay kama maso hayal as-sala na sumangor sa kawanan nagumira hayal as-sala ame mo maso hayal al-fala na sumangor si isa diwang nagumira hayal al-fala gitu Sheikh Al-Albani rahimahullah na tinamapyasi ko taw na maiksi sa kawanan ni nagumek sa diwang si Ibn al-Uthaymin na tigi Sheikh at tigi na kapya na si tigin si ko gira sa puro gira man tigin sa masayman tuwa dataro miya daw na ungangan ka mana kagi man utap sungura sa kawanan na upo makasi ka sumasangor sa unan ka na nasabu sa mata para kapasugat ang ngari ka na ron mabager subang sa lagam ka sumangor ka sa kawanan na miya kala sa kawanan si sa diwang na miya kala sa diwang gitu tigi Sheikh Ibn al-Uthaymin isa sabo po to so pamaka baka mamaik na aya mapya na wad na maik na sa kawanan na tagu jamek na ubada na di ka din singor sa kawanan na di ka din singor sa diwang gitu patut san pagsaman mialoy pamakati nga na sige nga kirik sa kitab kay amana ilmiya manakip sampay si ko katiro kirik ko kitab na tina masusunat na sumangor sa kawanan ko hayla sala agu hayal al-fala si ko diwang ko kapagbang yan apya panad na microphone yan na singuro din sa kawanan singuro din sa diwang kagyutu tigin imya tanto si ko gama yuta mi tiro arakan si Ibn al-Uthaymin na erkian na didin kagya mede sa manutos ungang na mapapadalam ro masusunat tigin si ko pagbang masusunat si ko pagbang makatus ikap lagam su pagbang mataw sa oras so pagbang katawan o pagbang so kiblat makasusutis kanyan manapi di makapagabres na kapay magbang gina makasusutis kanyan makatitindig kanyan guti mapia
tataguun yan so isa ko mga kameryan sa tangilan niyo di na mga kameryan sa tangilan niyan si wapagbang yan nagu ay mapya na mi pupuros ka na si kudar pa pamakabada maik basa da maik na yan masusunat na bapya da maik na masusunat na penikay no si sa Madina na ad nadar pa penikay gitu sa bapyan ugin na bapman da na bata dila bogi da maik uri na dalet na mapya na penik su pagbang si kumudar pa mapurak na nagiskan yan nung kagiti mapiarkan yan na bapaliwat giti mapiarkan yan miya kasi pag nagyang oras na ino kono miya putol tan wagyang kaya discuss tano sa gyang kai o kita kapagbang si Islam sumpatan tano buumyug su Allah si ko pumakataling bala sang kan wallah si ko pa makinig maniman to di kan rorotos ni ko pumakinig sa mga ko man si ko agama gyang aya oras tano na oras ya pod ko mga oras si mga ulama si Jamiatul Aqfal Islami ini ngaranan tano sa osean ko mga ko kumangko agama kuniguro nagyang kai pagarin niyo lagi niyo si Alim Husni Sirat Saifuddin Panalamatan ko sa wallah ori ni nagyang kirak sa giyang kaya FM kasiran ni kasa babansa di tano di kapakapu pakin nagayman to sa giyang mapiakap kagabi-gabi niyan panalamatan tano giyang kaya mga teknisyen saya sa giyang sa bala kwarto ko kapag sisiran raktanoron ibigiran wallah sa mapipikiran bakos kanudum salama assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh